Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктуохха, бүгүҥҥү үүммүт үтүө күн таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буоларгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрүү-иһитиннэр хампаанньа сарсыарда саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн атырдьах ыйын иккис күнэ үүннэ, бүгүн Ылдьын таҥара күнэ, ол эбэтэр бурдук буһар, түүн хараҥаран барар, биллэ хараҥарар, кус оҕото көтөр уонна куйаас аны мантан ылата түспэт уонна оттон кыра-кыралаан самаан сайыммыт түмүктэнэн, сөтүөлээһин даҕаны уурайан барар. Аан дьааһын ыйа өссө төгүл үүммүтүнэн бука бары көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буоллун, атырдьах ыйа эһиэхэ умнуллубат үтүө чаҕылхай түгэннэрин эрэ бэлэхтииргэр баҕарабыт. Бүгүн Арассыыйаҕа десантник күнэ бэлиэтэнэр, онон бука бары десантниктарга эһиэхэ итии сиҥэҕэрдэ буоллун. Биллэн турар, бу биир чаас устата күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp ситимин кытта биһигини кытта бииргэ буолуоххутун сөп. Бу нүөмэргэ суруйа ыыта олороорун хаартыскаларгытын, сонуҥҥутун, оннуттан 894 279 22 62 нүөмэргэ үөрэ-көтө уһуктуохха бүгүҥҥү үтүө күн эһиэхэ умнуллубаттык чаҕылхайдык аастын билигин Сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн атырдьах ыйын иккис күнүгэр киин улуустарга сарсыарда алта чааска 19, күнүһүн сүрбэ алта, илин эҥэр улуустарыгар 17, күнүһүн сүрбэ биир, соҕуруу улуустарга 16, сүрбэ икки, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 18, сүрбэ үс, Өлүөнэ алын тардыытынан 19, 17, Арҕаа улуустарга 15 күнүһүн сүрбэ биэс, Халыман Дигир улуустарыгар 17 сүрбэ түөрт, Дьааҥыга 12, күнүһүн 11, Хотугулуу арҕаа улуустарга 6 уонна 8. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус итии, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир метр атия түргэннээхтик көрөр тыаллаах. Бүгүн күнүс Дьокуускайга сүрбэ үс уонна сүрбэ биэс градус итии буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоллун, үчүгэй түстүүр эрэ үтүө күн үүннүн диэн ыҥырабыт, баҕарабыт. Билигин хасыардааҥы сонуннар. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Дьааҥы улууһугар оттук сезонун бэс ыйын бэһис күнүттэн саҕалыахтара. Бу туһунан дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика министиэристибэтигэр иһитиннэрэллэр. Санаттахха, улууска биэс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа сылааһынан хааччыйар эбийиэктэр ууга барбыттара. Сүрбэ километр уһуннаах итиини аһардар ситим уонна 8000 тонна чох ууга былдьаммыта. Алдьатыылаах халаан содулун чөлүгэр түһэриигэ авиарейсынан 15 тонна кэриҥэ техниканы уонна оборудованиены тиксэрэн тураллар. Дьокуускай куорат дьаһалтатыгар куорат күнүгэр бэлэмнэнии хаамыытын дьүүллэстилэр. Бырабыыталыстыба бэрэстэбиитэллэрэ, тэрилтэлэр, дьаһалта үлэһиттэрэ кыттыылаах мунньахха кэккэ ыйытыыны көрдүлэр. Ол иһигэр биир бастакынан куорат санитарнай туругун тула ырытыстылар. Көрсүһүү түмүгэр өрөспүүбүлүкэтээҕи уонна федеральнай бырайыактар тосхоллорун олоххо киллэриигэ бииргэ үлэлэһии өрүттэрин көрүөхтэрэ. Бу куоракка мунньахпыт биһи бу кэккэ бииргэ үлэлиир проектардаахпыт. Ол курдук бу суол тутуутугар, оскуола ремоннарыгар уонна элбэх тутуу площадкаларыгар биһи бу куорат администрациятын бэйэбит бэйэбит да көрдөһүүлээхпит. Уонна куорат администрацията эмиэ биһигиттэн көрдөһүүлээх бииргэ үлэлиирбитигэр. Ол иһин бүгүн бу правительство структуралара уонна бу округ территорияларын былаастара көрсөммүт бу кылгастык кэпсэтэммит бэйэбитигэр бэйэбитин истиһэммит салгыы үлэлиирбитигэр көрсө сылдьабыт. Олохтоох кадры промышленнай идэҕэ бэлэмниир программа чэрчитинэн 15 бөлөхтөн турар 60 ыччат Нерюнгри куоракка Колмар чох компаниятыгар үлэлии бардылар. Кинилэр Набаах 14 ырыф портал нөҥүө сайаапкаларын биэрэн анал үөрэҕи ааспыттара. Бырайыак сүрүн сыала олохтоох кадры промышленнай идэҕэ үөрэтэн үлэҕэ киллэрии. Бэлиэтиир буоллахха, бу бырайыак нөҥүө 36 тыһыынча эдэр киһи үлэнэн хааччыллыбыта. Үтүө хамсааһын 2016 сыллаахтан үлэлиир. Үксүн рабочая специальность Колмар тэрилтэҕэ чох хостуур тэрилтэҕэ улахан бу Нерюнгригэ барга онно бараннар уолаттар горный проходчик рабочий буоланнар онно сварщик буоланнар бульдозерист буоланнар онно үлэлиэхтээхтэр. Оттон инники эдэр уолаттар диэн, конечно, туһалаах баҕа булаады. Холобура хэммир үлэни бээн аккина хааңынан хэмми билэҥҥин сирэннигэр үлэ хайдаҕын билиэн специалистаах булахана олох үчүгэй буолар. Самаан сайын үтүөтүгэр ууга барбыт Дьааҥы уонна Кэбээйи оҕолоро Дьокуускайга сынньаналлар. Барыта үс сүүстэн тахса оҕо киин куоракка кэлбит буоллаҕына, мантан икки сүүстэн тахсата Сосновай бор чэбдигирдэр кииҥҥэ баар. Кинилэр Я инженер диэн саҥа симиэнэҕэ сылдьан техническэй хабааннаах бырайыактары суруйуохтара. Ону таһынан араас атын куруһуокка астына дьарыктаналлар. Академияларынан арахсан күн соло булбаттар, баһаатайдар киин куорат кэрэ-бэлиэ миэстэлэрин көрдөрбүттэр. Оҕолор Чолбон бассейҥҥа сөтүөлээбиттэр, киинэ театрдарыгар сылдьыбыттар. Бэс чагда чэбдигирдэр кииҥҥэ өссө доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ болҕомтону туһаайаллар. Үһүс поликлиниканы кытта договордаах. Ол договор чэрчитинэн үһүс поликлиника специалистара кэлэн бу уу халааныттан эмсэҕэлээбит Дьааҥы уонна Кэбээйи оройуонун оҕолоруттан барыларыттан кэлэн анализ ылбыттара бастакы күннэргэ иһит. Онтон бу холобур субуотаҕа кинилэр ол анализтар түмүктэринэн холобур хас да оҕону бионча оҕону талан ыланнар углубленнай медосмотр ыыттылар. Ону тэҥэ бу бэйэбит центрбыт иһигэр араас процедуралар бааллар. Галотерапия, ол эбэтэр туустаах хоско киирэннэр тыынаннар, тыынар органнарын тупсараллар. Үүммүт күҥҥэ ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Өссө төгүлүтүү хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасырдааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын иһиттибит, сэргээтибит. Бүгүн күҥҥэ оттон эһиги таһаарылаах үтүө күнү көрсөрдүү бэлэм буолуҥ, онон бэйэ-бэйэҕэ эҕэрдэ тылы, үтүө тылы, үтүө сонуну кэпсии, тарҕата сылдьыҥ оччотугар күҥҥүт таһаарылаах уонна кыайыы көтөллөөх буолуоҕа. Бүгүн атырдьах ыйын иккис күнэ диэтибит, онтон үүммүт үтүө күҥҥэ биһиэхэ сулустарбыт Тугу түстүүллэри, сүбэлииллэри гороскобу болҕойон көрүөххэ. Хой, эн барытын сөпкө оҥороҕун. Туруоруммут сыалгын ыһыктыбакка, иннин хоту баран ис. Чугас дьоҥҥор болҕомто уур. Хайа баҕар дьыалаҕа быһаарыныы ылынаргар барытын сиһилии ырытарыҥ ирдэнэр. Оҕус. Чугас дьоҥҥун кытта хайа баҕар тиэмэҕэ кэпсэтиэххин сөп. Өскөтүн чопчу сыал-сорук, былаан баар буоллаҕына, бииргэ быһаарыаххытын сөп. Дьон сүбэтин иһит. Игирэлэр. Бииргэ үлэлиир дьонуҥ ытыктабылларын ылыаҥ. Олох диэн остуоруйа диэн санаанан салайтар. Олоххо араас баар буолуон сөп. Араак. Эйиигин тулалыыр дьонуҥ хаһааҥҥытааҕар да өйдүүллэр. Үгүс дьыалаҕа болҕомтоҕун уура сатаама. Дьон сирэйин-хараҕын кэтээмэ. Хахай. Эн бүгүн күүс-көмө, өйөбүл буолар киһигин кытта көрсүөххүн сөп. Наһаа ыгылыйбакка, аа-дьуо сырыт. Бэйэҥ эрэ күүскэр эрэнэриҥ ордук. Кыыс. Оҥорбут үлэҕиттэн олус астыныаҥ. Үпкэ-харчыга болҕомтолоох буол. Чугас доҕоргор бэйэҥ санааҕын аһаҕастык үллэстэриҥ буоллар санааҥ чэпчиэ этэ. Ыйааһын. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун кытта сибээстэһэн билсэ сырыт. Ким да көмөтүгэр наадыйыма, бэйэҥ эрэ кыаххар эрэн. Скорпион. Доҕотторгун кытта көрсөргө олус үчүгэй күн. Үөрэнэр хаһан даҕаны хойут буолбатах. Түгэн көһүннэр эрэ, үөрэн. Дьон тылыттан сэрэхтээх буол, албыҥҥа киирэн биэриэххин сөп. Охчут. Санааҥ түспүт кэмигэр чугас доҕоргун кытта кэпсэтэн, санааҕын үллэһин. Кими даҕаны албынныы сатаама, барыта эргиллэн кэлэрин умнума. Чубуку. Күүстээх санааҕын ыһыктыбакка, инниҥ диэки эрэллээхтик хардыылаан ис. Тулалыыр дьонуҥ былааннара атын буолуон сөп. Туох да диэбит иһин, эн барытын таба көрөр дьоҕурдааххын. Күрүлгэн. Дьоҥҥо үтүө сыһыаннаах сылдьар туохха да тэҥнэммэт күүһү биэрэр. Аҕам саастаах дьону кытта мөккүһүмэ. Эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын ыл диэн этиинэн салайтар. Балыктар. Таҥнары тардар дьонтон тэйиччи тутта сырыт. Дьон сүбэтин истибэккэ, сүрэҕиҥ туга этэринэн сылдьарыҥ ордук. Доруобуйаҕар сүрүн болҕомто уур. Сулустар этиилэринэн, ыйыыларынан эһиги күҥҥүт бүгүн олус диэн чаалхай, үтүө түгэннэринэн толору эрэ буоларыгар баҕарабыт. Билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһыахха, ол курдук Орто Халыма улууһун Степан Николаевич Горохов аатынан Ойуһардаах орто оскуолатын оҕолоро сылын ахсын сүүстүү тонна оту оттууллар. Бүгүҥҥү туругунан кинилэр 32 тонна оту туруордулар дииллэр. Оҕолор төһө даҕаны ыарахан үлэттэн толлубакка, төһө кыахтарынан нэһилиэктэрин тустарыгар үлэлииллэр, сүөһүлэрэ кыстыгы этэҥҥэ туруулларыгар бары күүһү уураллар. Евдокия Винокурова Ойуһардаахтан Бу курдук оҕолор хаартыскаларын биһиҥтэрэ үллэстэллэр. Кинилэр бүгүҥҥү туругунан 32 туонна оту туруордулар дииллэр. Оннуттан оҕолор бу курдук ыарахан үлэттэн толлубакка хас сайын аайы кыстыгы туоруурга көмө көмө-тирэх буолаллар. Оннуттан үлэлии, хамсыы айа тута сылдьаллар диэн курдук үчүгэй хаартыскаларын биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ WhatsApp илдьитин бу курдук үлэҕэ түмүгүн, оннуттан үөрүүлээх үтүө хонуҥҥутун эмиэ тэҥҥэ биһигини кытта үллэстиэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Дьиэм таһыгар дельфиниум ситэн көрүстэ, бу хаартысканы телевизорга көрдөргүтүөр көрдөһөбүт диэн Ньурба киирэбиттэн ыыталлар. Дьэ бу курдук кэрэ көстүү оттон хас биирдии саха мааны ыалыгар, дьонугар-сэргэтигэр үүнэрэ олус диэн кэрэхсэбиллээх дьыала. Уонна оттон бу курдук эһиги үөрүүлээх эмиэ кэрэ көстүүгүтүн, сонуҥҥутун биһигини кытары тэҥҥэ үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Сөп үтүө сарсыарданан кыыспытын Катяны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобай буол, куруутун үөрэ-көтө сырыт, дьоллоох буол, Чурапчы Чаппардыттан ийэҥ, балтыҥ, быраатыҥ Оконешниковтар дьиэ кэргэттэрэ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Дьэ, биир чаас устата биһиги кытары тэҥҥэ буолуҥ, сарсыардаттан эрдэ уһуктар, үлэни, үлэни-хамнаһы өрө тутар, онон билиҥҥи кэмҥэ сынньалаҥҥа даҕаны сылдьар көрөөччүлэрбитигэр бука барыгытыгар эһиэхэ үтүө айаҕас сарсыарданан диибит. Бу күҥҥэ биһиги сотору кэминэн бу оҕуруот аһын олордуу туһунан буоллун, билигин күһүн буолла, оттон бу кэмҥэ дьон кылгас кэмҥэ олох туттан-хаптан өрөмүөннээччилэр даҕаны элбэхтэр, онуоха бу дьиэни-уоту оҥостор дьоҥҥо, өрөмүөннүүр дьоҥҥо аналлаах тускар туһан рубрика сүбэ баар буолуоҕа. Проф Старт 2022 форум туһунан биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Быйылгы бу халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһун дьонугар, оҕолоругар анаан-минээн көмө оҥороор көмө оҥоро сылдьаллар. Бу туһунан биһиги студиябытыгар ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Итиэннэ олох эргиирэ диэн дьиэ кэргэн остуолун оонньуутун туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Киһи сиргэ кэлбит аналын, дьылҕатын, киһи бэйэтин дьайыыларын туһунан толкуйдатар, дьону кытта сыһыанын туһунан бу уйулҕа үөрэхтээҕинэн, уйулҕа үөрэҕин ыйыытынан, кэрдиитинэн бу туһунан биһиги эмиэ сиһилии студиябытыгар кэпсэтиэхпит. Онон өссө төгүл биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күннэтэ сырдык ыралаах, үтүөҕэ эрэллээх үүммүт үтүө күнү көрсүҥ күндү көрөөччүлэрбит. Онуттан оҕолорбутугар, төрөппүттэргэ өссө төгүл санатабыт, этэбит, кэпсиибит. Эһиги YouTube каналга Түннүк Саха Kids диэн тута буллугут даҕаны оҕолоргутугар сахалыы тыллаах биэриилэри, мультиктары хаһан баҕар көрдөрүөххүтүн сөп. Билигин оҕолор астына дуоһуйа, күүс-уох ылына сынньана сылдьар кэмнэрэ. Онуоха бу сүүрэ-көтө аймана сылдьар түгэннэриттэн оттон олорор кэмнэригэр эһиги бу сахалыы мультиктары үөрэ-көтө оҕолоргутугар көрдөрүҥ диэн санатабыт, кэпсиибит. Үөһээ Бүлүү улууһугар тиийэбит. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун олохтооҕо хаһаайка араас өрүттэринэн талба талааннаах Марфа Селигианова оҕуруотун олоҕун-дьаһаҕын туһунан кылгастык билиһиннэрдэ. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Мин бу уон хутайдаах тэлгэһэм, онно тэлгэһэбэр бу хибэккилэри сыл аайы олордобун. Быйыл арый даҕаны били олоҥхо республикатааҕы ыһыаҕа буолбут буолан хибэккибэр болҕомтом арый аҕырымнаата. Бу буоллаҕына Никандра диэн хибэкки. Кини бу эрдэ баҕайы миэхэ улаатан хаалла күһүн ыаллар кинилэри бачча буолар этэ онтон байылаах улаатан тураллар. Бу аттыгар турдахпына холобура миигиннээҕэр эрэ кыра. Аҕыйах хонугунан бу хитииһилэр быһыылаах. Хас биирдии хаһаайка тэлгэһэтин бэрийэригэр сайыҥҥы кэмҥэ ордук болҕомтотун уурар. Марта Семеновна этэринэн дьэрэкээн сибэккилэрин көрөрүттэн, харайарыттан туспа дуоһуйууну ылар. Сынньанар, хараҕым сымныыр диир. Тиэргэн устун хаамар тротуара, уота, күөһэ барыта тоҕоостоох уонна кэрэ көстүүлээх буоларын курдук дууһатын анаан туран оҥостубут. Ол курдук олоҕугар сүрүн суолтаны хаалларбыт түбэлтэлэриттэн бэлиэлэрин көрүөххэ сөп. Холобура баҕаны. Баҕаны били ис органым ыалдьан тыыннаахтыы икки хайан хииһийдьибитим. Ону Хэнье Илгэ диэн коллегалаах этим, ону ол туһунан кэпсээбиппэр миэхэ соруйан ыыт диэбитин ыыппытым. Ол киэһэ хаха иһирин барытын тилийэ сүүрэн кэбиспитэ. Онон баҕаны көрдүү сылдьаллар диэн истэммин эмиэ да үөрбүтүм. Оттон киһи урукку медицина, норуот медицинэтэ буоллаҕа дии. Онон киһиэхэ туһалыыр эбит дии саныыбын. Бу маннык бардыбыт, бу эмиэ бу душистый табак тураллар. Бу өттүгэр буоллаҕына, бу душистый табактар быыстарыгар чудо дерево диэни бу олортум. Бу эмис баҕайыттан били мокрай баанньа аймаҕа диэбит курдук бу модьу баҕайы буолар бу. Бу курдук онно хибэккитэ эмиэ таҕыста. Бу курдук быыһаар да оҕолордорбун сөбүлүүбүн уонна били сыыс отун хатаххарын иһин ботунан көмөн кээһэбин сиигин даҕаны тутар. Түүлбэр көрбүт чыычааҕым түһэр, көтөр аттыбар уонна дьикти куолаһынан уоскутардыы чыбыгырыыр. Марта Симоновна этэтинэн үрдүк үөрэхтээх суруналыыс. Өр кэмҥэ улуус хаһыатын сүрүн редакторынан үлэлээбитэ. Айар, суруйар талааннаах буолан, элбэх хоһооннордоох, ыстатыйалардаах, үгүс кинигэ тахсыытын сыратын ууран туран үлэлэһэр. Мин истибэтэҕим, эһиги эппэтэххит диэн Үөһээ Бүлүү улууһун хаһыатыгар сынньалаҥын кэмигэр дьон көрдөөхтүк кэпсэтэрин, алҕас буолан ааспыт кэпсэтиилэри истэн, бэйэтэ эбэн-сабан, улууһун дьонун туһунан көрдөөх тэттик кэпсээннэри суруйар. Бэйэлэрэ ааҕа-ааҕа, истэ-истэ сэргээн күлэллэр, үөрэ саныыллар диэн кэпсиир. Марта Симоновна этэринэн чахчы итэҕэтиилээх буоллун диэн олоххо баары суруйар ордуга буолуо. Дьол ылынарыгар даҕаны чэпчэки диир. Өссө даҕаны инникитин бэйэтин кинигэтин таһаарар былааннаах. Кэлин көрбүтүм балай даҕаны элбэх кинигэ таһаарыстым. Аны бэйэм кинигэбин таһаарыам диэн санаатын үллэһиннэ. Оччолорго Оҥхой баһылыга Хэмэн Уйбаанабыс Иванову бу эргин Саддам Хусейнынан билэллэр этэ. Муннун анныгар тор курдук бытыктаах, дьоҕус уҥуохтаах киһи баҕар тугунан эмэ Ирак диктаторыгар маарынныыра буолуо. Ол Семен Ивановичпыт биирдэ дорҕоонноохтук дорооболоһон улуус дьаһалтатын диспетчерскэйигэр көтөн түстэ. Кини аҕай иннинэ Туобуйа урукку баһылыга Василий Федорович Егоров киирэн үөрэ-көтө олорор. Хайа эмээн, эһиги эргин сэрии бөҕөтө бүттүө. Баһылай Федорович аһыммыттыы атаһан сирэйин хараҕын манаһар. Оҥхойго дуо? Биирдэрэ соһуйан мэктиэтигэр ходьох гына түһэр. Ити кэмҥэ Иракка чахчы улахан сэрии бара турара. Ээ, бэт киһи оҥхойугар Эмиэрикэлэр хаба түстэхтэрэ дии. Василий Федорович эбии ситэрэн биэрэр. Хэмэн Уйбаанабыс кыһыытыттан сиргэ иһиллиир уонна бэлэм баҕайытык «Нохоо, Баска, ону эн эрэт мохсоҕол буолан эргийэ көтөн кэлэн биллиҥ дуо?» диэн айахха анньар. Кэлин билбиппит Василий Федорович Егоровы бэрт эдэриттэн эрэт мохсоҕолунан билэллэр эбит. Бэйэм баар буоламмын итиннэ арыы художественно хорох этиитин киэргэтэн биэрэр буоллаҕым дии. Кэпсэтиитэ барыта баар. Аны бу били холобура тор курдук бытыктаан диэн бэйэҕиттэн киирэн биэрэр буоллаҕа дии. Уонна чахчы итэҕэтиилээх буоллун диэн дьиҥнээх олохтон баары хуруйа сатыыбын. Уонна хомуйаннан хуруйа хуруйдахха ааҕааччы да ылыныа суоҕа дии саныыбын. Онон мин хуруйбар барыта олоххо баар түгэн. Ити хаартыһыттарбар даҕаны хаартыһым геройум эйиккэ баара кини миэхэ бу маннык хакка бэтэрэктииллэр, маннык курууска диэн буолар диэн терминнэрин тэн биэрбитэ. Ону ити 18-таахпар суруйбут кэпсээним кэлин, отуппун ааспытым кэнниттэн биирдэ бэчээккэ биэрэммин ити таһааттарбыта. Ото кэлин сааһырарым хаҕана кинигэ гынан таһаарбыт киһи диэммин, хин элбэх кинигэни таһаарыстым дии, онтон аны бэйэбэр отойдоҕун уһуоҕа эбит диэммин кэлин дьэ биэһоммун ааһан бараммын өйбүм дьэ киирдэ. Сайыны нарын-намчы сибэккилэри кытта дьүөрэлиир. Айар айымньылаах Марта Семеновна бэйэтин тулатын барытын кэрэ уонна кыраһыабай гына кэргэтэр. Симиириттэн астынар кини дьоҕурун дьон-сэргэ көрөн сөҕөр. Анна Босикова, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьиттэргитин эҕэрдэлэргитин эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Ол курдук бырааппытын Алексей Фантошканы бүгүн төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Биһиги билигин Таатта тыараһатыгар эбээтигэр кэлэн сынньана сылдьар кырачаан уолбутугар эрэлбитигэр дьоллоох оҕо сааһы туох баар кэрэни күүскэ сырылаччы сыллыыбыт. Бука бары аймахтарыҥ Ытык Күөлтэн, куораттан, Тыараһаттан уонна Чурапчыттан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Бу курдук WhatsApp-кытын ыыта олоруоххутун сөп. Бүгүн атырдьах ыйын иккис күнэ Ылдьыын таҥаратын күнэ диэтибит. Өбүгэлэрбит бу күн хайдах буолар даҕаны, мантан салгыы күһүммүт эмиэ оннук буолар диэн сылыктыыллар. Оттон дьыл баччатыттан хара тыаҕа ойуурга, чараҥҥа чагдаҕа күһүҥҥү биир саамай күүтүүлээх сир аһа тэллэй буолар. Салгыы тэллэй туһунан сюжеты көрөбүт. Атырдьах ыйа сир аһын уонна тэллэй кэмэ. Бу кэмҥэ түһэр илгэлээх ардах тэллэй үүнэригэр, сир аһа ситэригэр көмөлөһөр. Үөрэхтээхтэр этэллэринэн аан дойдуга 100 тыһыынчаттан 250 тыһыынчаҕа тиийэ араас тэллэй үүнэр буоллаҕына, Саха сиригэр баара-суоҕа 200-чэ көрүҥ үүнэр. Онтон төһө да сиэниллэрий? Аха иригэр тэллэй 200 кэриҥэ баар. Конкрет этэр кыах суох. Туга тахана хороор биир специалист хааны киллэрэн биэрэ атын специалист таһааран кэбиһэр. Ону оннук. Дьэ чуоккайа 98 көрүҥэ киһи сиэн аһылыкка туттуон сөптөөх тэллэйдэр. Мухомор поганка курдук киһини сүһүрдэр дьааттаах тэллэйдэр баар буолалларын туһунан оҕордохпититтэн истэбит билэбит. Оттон Саха сиригэр киһини сүһүрдэр, охторор тэллэйдэр бааллар дуо? Тэллэйдьит туохтан сэрэниэхтээҕий? Саха сиригэр уопсайынан дьааттаах суох диэххэ. Сүлүһүннээх тэллэйдэргэ туох киирэр, пластинкалаах тэллэй киирэр. Оттон киис тэллэйэ барыта аллара бу кубка курдук маннык көрөр. Бу эбэтэр арыйа гуругай буола маннык. Маннык аллара маннык буола даҕаны туох баар барыта киисиэр сөп. Туох хоһороҕо туох буолар. Били аһыы үһүн буолар сөп. Ол киһи өлбөт оттор. Биллэн турар, ким даҕаны соруйан сүлүһүннээх тэллэйи хомуйбата өйдөнөр. Ол гынан баран, сорох ардыгар киһи сиэниллэр тэллэйгэ балыйтаран, дьааттааҕы үргүөн, ол түмүгэр доруобуйатыгар оҕустаран суһал көмөнү ыҥырыан сөп. Тэллэйтэн сүһүрбүтү хайдах билиэххэ сөбүй уонна суһал көмө кэлиэр диэри тугу гыныахтаахпытый? Тэллэйи сиэн сүһүрбүт бастакы бэлиэлэрэ маннык буолаллар. Киһи сүрэҕэ эриллэр, хотуолуон да сөп, сэниэтэ суох буолар, мэйиитэ эргийиэн сөп, иһэ күүскэ быһытатыытан ыалдьыан сөп, сороҕор күүстээх сүһүрүүгэ хараҕын көрөрө даже мөлтүөн сөп, температурата түһэр, титириир таттарар. Маннык түбэлтэҕэ уһаппакка бастатан туран участковай бырааһы эбэтэр суһал көмө массыынатын түргэнник ыҥырыахха наада. Ол кэннэ көмөлтө кэлиэр дылы сүһүрбүт киһиэхэ балтараа литрэ ыраас ууну иһэрдэбит уонна хотуолатан куртаҕын ыраастыыбыт. Дьиэҕит аптечкатыгар активированный уголь баар буоллаҕына, киһи ыйааһынын ааҕан туран, 10 киилэҕэ биир таблетка түбэһэрин курдук ааҕан, бытарытан, биир ыстакаан ууга суурайан иһэрдэбит. Бүгүҥҥүттэн, ол эбэтэр Ылдьыынтан саҕалаан бастакы хаһыҥнар түһүөхтэригэр диэри ойуурга тыаҕа тэллэй ситэр. Этиллибитин курдук, Саха сиригэр 200 чараас тэллэй үүнэр. Онон алҕас сүлүһүннээххэ түбэһэн кэлин кэмсинэ сылдьыбат курдук сэрэхтээх буолун диэн туран, Альберт Капрынов, Харысхан Бурнашов, Катерина Зарова, Саҥа күн Дьокуускай. Самаан сайын сатыылыыр кэмигэр ордук куорат олохтоохторо даачаҕа көһөннөр кыһын олорор дьиэни-уоту оҥостоллор, өрөмүөннүүллэр. Ол бириэмэҕэ сорох дьон бэккэ диэн мындырдык толкуйдаан туттар үнүстүрүмүөннэрин уһун үйэлииллэр, сыыһа-халты тахсыбатын туһугар араас ньыманы тутталлар. Сүбэ соргу туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Өрөмүөннүүр дьон иҥнэрини-ханньарыны көннөрөөрү мээрэй ылаары ачарбааһы туһанар түгэннэрэ элбэх буолааччы. Ол кэмҥэ өскөтүн уровени сыһыары тутар сирин бэр халтархай буоллаҕына, уунан туран мээрэйдииргэ сыыһа суруйуоххун сөп. Бу кэмҥэ сорох дьон ачарбааска эрэһиинэ кэтэрдэн баран мээрэйи ылаллар. Табыгастаах көнө буолар. Аны лобзигынан тугу эмэ быһаары гыммытын инструменын сылы быһа элбэх үлэни көрсүбүтүн суотугар алын өттө элэйэн хаалбыт буоллаҕына, тайанар сирин тимир хатыытынан хайыта тардыан сөп. Бу түгэҥҥэ малярный скотчтылан сыһыардахха туох да ороскуота суох үлэлиигин. Уопсайынан малярный скотч туһата олус элбэх. Холобур, истиэнэ обуойун марайдаабат гына ону сыһыаран баран кээмэйи суруйуоххун сөп. Сыыһа буоллаҕына хайа талбыт көһөрөҕүн, итиэннэ ааһа түһэн онно кээмэйин сыыппаратын эмиэ бачыгыратаҕын. Букатын сатабыллаах. Малярный скотчты бетон истиэнэни үүттүүргэ эмиэ туһанаҕын, сверлоҕа дүүбэлин саҕа кээмэйи оҥорон баран дьөлөҕүн. Аны кырааскаһыттар сатабылларыттан сүбэни үллэстибит. Көннөрү ас буһарар фольганы кырыйан ылан баран, туһааннаах иһиккэ тэлгэтэллэр, муннуктарын ыпсараллар. Итиэннэ кыраасканы халыччы кутан кэбиһэҕин. Оттон туһанан бүттэххинэ фольганы оруу тардан ылан бөххө быраҕаҕын. Марайдааһын, иһити сууйуу үлэтэ көҕүрүүр. Эбэтэр төрүт да бөх кутар биирдэ туттуллар пакеты тэнитэн эмиэ иһити харыстыахха сөп. Аны киистэни эмиэ үлэлээбит бэрчээккэҕэ эрийэ тардан харайаллар. Орчотугар сарсыҥҥы өйүүҥҥү күҥҥэ эмиэ иккистээн туһаныахха сөп. Толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорор дьон уһун болдьоххо баралларыгар канализацияҕа уу түһэр турбатыгар, ваннаҕа, раковинаҕа көннөрү мас арыытын куталлар. Манна кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат, арыы үрдүгэр уу дагдайбат диэн өс хоһоонун кэриэтэ арыы үөһэ араҥаланар, оччотугар анныгар хаалбыт уу көмүскэнэн кууран-хатан канализация сытынан дьиэни квартираны толорбот. Алдьаммыт эргэ рулетка иилэр, ыйанар тимирин бырахпаппыт, өһүлэн ылан холобур молотуокка хам эрийэбит. Итиэннэ курга ханыыланан ханна баҕарар илдьэ сылдьабыт. Самааскалыыр баллон ыгар күүһүттэн баттаатахха эттигин таһынан сыыһа-халты үрүөн сөп. Ону эн көннөрү медицинскэй укуолга ылан тыктаран баран аа-дьуо оҕунуохтуоххун сөп. Ороскуота оччугуй буолар. Маннык сүбэлэр бааллар ким баҕалаах туһаныҥ. Павел Никифоров Саҥа күн. Дьити курдук күннээҕи олохпутугар оннуттан өрүмүннүү сылдьар дьоҥҥо сэргэ дьоҥҥо сэргэҕэ олус диэн наадалаах, туһалаах албастары, ньымалары көрдүбүт, иһиттибит. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания биэриилэрин тута YouTube каналга эмиэ кэлин көрүөххүтүн сөп. Онон бу бүгүҥҥү туһалаах эти тускар туһан рубриканы да буоллун, бүгүҥҥү программаны уруккулары даҕаны булаҥҥыт, талаҥҥыт хаһан баҕар көрүөххүтүн сөп диэн санатабыт. Итиэннэ НВК Саха сайта эмиэ үлэлиир, хамныыр бу манна эһиги республикабыт сүрүн сонуннарын хаартыскалаан тута бу сайтка эмиэ сонуннар биэриилэр тахса тураллар. Ол эбэтэр эһиги бу интернет даҕаны ситиминэн уонна күннэтэ саха телевидениетыгар көрүҥ, истиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. WhatsApp илдьиттэргитин эмиэ ыыта олоруоххутун сөп, сотору кэминэн бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕыахпыт. Онтон билигин олус кылгас рекламаҕа тохтуубут. Куруутун даҕаны күлэ-үөрэ мичилиэ сылдьыҥ хасырдаттан эҕэрдэлэһэҥҥит үтүө эйэҕэ сонуннаргытын бэйэ-бэйэҕитигэр кэпсэтиҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан үтүө күнү баҕарабыт. Уруй-айхал буоллун ыраах Бүлүү улуу уһуттан тылгыныттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун дииллэр. Күн күбэй ийэбитин Покровскай олохтооҕун Маргарита Ивановна Григорьеваны Бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн-үөскээн 80 сааскын туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэбитин уруйдаан-айхаллаан тиэрдэбит. Бараммат баайдаах байылыат олоҕу, эдэрдии эрчимин хаһан даҕаны уҕараабатын туох баар үтүөнү, кэрэни баҕарабыт диэн бу курдук итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин үтүө-мааны киһилэригэр тиэрдэллэр. Сөп, дьэ билигин биһиги хасырдааҥы сүрүн сонуннарбытын көрөн-истэн ааһыахпыт, оннуттан өссө төгүл санатабыт. Түннүк Саха Kids бу интернет YouTube ханаалга киирдигит даҕаны олус судургутук эһиги булан ылыаххыт, оннуттан күннэтэ оҕолоргутугар фиксики, малышарики, сүүстэн тахха сериялаах мультиктары, хаһан баҕар сахалыы тыллаах мультиктары умнубакка көрдөрөргүтүн өссө төгүл санатабыт. Билигин хасыардаҥа сонуннар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Республика уопсай бултанар сиригэр күһүҥҥү кыһыҥҥы булка көҥүл кимиэхэ тиксибитэ билиннэ. Электроннай сэрэбиэй нөҥүө сүрбэ 5806 сайаапкаттан быйылгы дьылга бултуур көҥүл 1863 киһиэхэ тигистэ. Көҥүлү таба тайанар тэрээһин муус устар маҥнайгы күнүттэн саҕаланан, бэс ыйын 30 күнүгэр түмүктэммитэ. Баай Байанай быйаҥар тиксэр сорсуннаах булчуттар көҥүлү ылан ойуурга ирдэбили барытын тутуһан, итиэннэ сокуону кэспэккэ сылдьаллара булгуччулаах диэн департамент үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Атырдьаҕын хүрбэс күнтэн бултааһын хаалыныахтаах куска уонна мас көтөрүгэр. Ону биһиги бу сокуон быһыытынан биир ый иннинэ көҥүлү биэрээһини бу оҥоро олоробут. Республикаҕа режим чрезвычайной ситуации киирэн турар. Бу баһаар куттала билигин даҕаны улахан диэн. Ол иһин бу булту сайыҥҥы күһүҥҥү бултааһыммытын бобуллуу боппуруоһа билигин быһаарылла турар. Улахан куттал үөскүүр баар буоллаҕына бултааһын бобуллааһына киириэҕэ. Донецкай уонна Луганскай Народнай Республика биэс абитуриена Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэниэҕэ. Россия бары федеральнай университеттарыгар курдук биһиги университеппыт эмиэ ити республика оҕолоругар 10 бырыһыаҥҥа диэри анал миэстэлэри тыырбыта. Луганскайтан уонна Донецкайтан кэлбит туттарсааччылар университет Нерюнгритааҕы салаатыгар уонна омук филологиятын уонна регионоведениетын институтугар үөрэххэ киириэхтэрэ. Үөрэхтэригэр киирбиттэригэр киирдэхтэринэ бирикээс таҕыстаҕына университет атыттан улахан көмө. Эгин хас биирдии оҕону кытта кэпсэтэн туох наадатын иин барытын кэпсэтэммит көмөлөһүөхпүт. Бастыгынан ылан көрдөххө, холор уопсайга наадыйар буоллахтарына бастыгыны кинилэргэ уопсайдарын биэриэхпит. Бағалаах эрэ буллахха жарык үлэ көстөр. Бу санаанан салайтаран Никита Васильев биир сиргэ олорбот. Тарбаҕар талааннаах буолан бэс мастан арааһы оҥорон таһаарар, эбии дохуот аахсар. Жарыгын ис сүрэҕиттэн сөбүлээн, сакааһынан үлэлээбитэ сүрбэ сыл буолла. Кини күннээҕи олоххо туттар малы-салы, дьиэ мебелин чочуйан таһаарар. Олоппос, кирилиэс, остуол, этажерка арааһын айар тутар. Кини оҥоһуктарын дьон сэргээн, сэҥээрэн атыылаһар. Талааннаах эр киһи айар-тутар былаана үгүс. Дьон туохха наадыйарын көрөн, билиҥҥи үйэҕэ интэриниэт диэҥҥэ киирэн көрөн, дьэ бу наада буолсук диэн. Ону көрөн, ону чочуйан, ону туохтаан бэйэм технологиябар сөп түбэһиннэрэн ити устуул инструментка диэн оҥордум. Уонна устуол стеллаж диэн эмиэ. Оттон уонна ити хомулла табуретканы оҥорбуттара ыраатта, ону эмиэ түктэн оҥоробун, кыралаан ылаллар дьоннор. Үүммүт күн үтүө сонуннаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бэрт интэриэһинэй сонуннаах, кэпсээннээх биһиги ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук, сахалыы олох, олох эргиирэ оонньуу туһунан кэпсэтиэхпит. Бу дьиэ кэргэн остуолун оонньуута буолар. Киһи сиргэ кэлбит аналын, дьылҕатын, киһи бэйэтин дьайыыларын туһунан толкуйдатар, дьону кытта сыһыанын туһунан ис хоһоонноохтук бу иитэр суолталаах. Бу туһунан биһиэхэ бырайыак салайааччыта Лидия Баишева ыалдьытты кэллэ түһэ сырдыннан уонна элбэх оҕолоох ийэ куйаар көҥүлэ методика автора Елена Кондакова үтүө сырданан. Сөбдер Лидияҕа оттон салайааччы киһи быһыытынан бастакы тылы биэриэххэ бу хаһан толкуйдаан таһаардыгыты оннуттан сүрүн сыала-соруга оннуттан туох оонньуутай? Үтүө сарсыарданан ыытааччы, көрөөччүлэр Сахам сирим дьоно. Бу бүгүн киэһэ 6 чаастан Смарт библиотекаҕа Олох эргиирэ диэн остуол оонньуутун презентациятын тэрийээри сылдьабыт. Бу тэрээһин сыала-соруга диэн сүрүн оонньуу сүрүн өйдөбүлүн, суолтатын тириэрдии буолар. Маны сэгэтэн этэн аһардахха кыратык кылгастык бу оонньуу дьон бэйэ-бэйэтин сыһыана туох сүрүн өй-санаа, майгы-сигили үрдүкү сыаннастарын, дьиэ кэргэн сыаннастарын сүргүтүү буолар. Онон бу таһынан өссө дьылҕа, карма, таптал, махтал өйдөбүллэрин издиринник арыйар. Бу оонньуу вне матрицы диэн көҥүл куйаар диэн сахалыыта методикатыгар олоҕуран таҥыллан турар. Бу методика уонна оонньуу ааптара Елена Кондакова бу аттыбар олорор. Кини сиһилии салҕыы кэпсиэҕэ. Бу манна түөрт киһи оонньуур диэтибит уонна олох сахалыы. Сахалыы. Оттон бастатан туран этиэм этэ, бу көннөрү оонньуу буолбатах. Олох дириҥ ис философиялаах оонньуу диэххэ сөп. Сөп киһи бу дьиэ кэргэни кытта оонньуохха сөп, оҕолору кытта, улаатан эрэр оҕолору кытта оһуоба наада диэхпит син. Уонна бу иитэр суолталаах оонньуу. Киһи киһиэхэ сыһыанын, үтүө майгыны хайдах сыһыаннаһары, сайыннарары, бу кыра да түгэннэр улахан олоххо оруоллаахтарын туһунан көрдөрөр оонньуу. Бу оонньуубутугар биһиэхэ хас эмэ хардыылар баалар. Бу маннык түгэҥҥэ маннык сыһыаннастахпына, икки хардыы иннин диэки оҥоробун дуу, иннин диэки дуу диэн хайдары барыта иитии, үөрэтии. Уонна оҕолору даҕаны улахан да дьону бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннарыгар, сыһыаннарын сааланарга, бэйэ-бэйэни өйдүүргэ, тупсарарга. Хордохтору холобура хайдахтары? Сордохтору арааһынай. Холобурдаан. Бу холобура бу оонньуу барыта сахалыы уонна нууччалыы. Икки тылынан тылбаастанан турар. Таптал карма диэн. Онно бу нууччалыы өйдөөбөт дьоҥҥо түгэннэрдээх бу маны талан ааҕаллар. Поле бар. Оонньуу бу барыта фигуркалара саха дьоно, сахалыы, бу карточкалар бу барыта бу саха ааттардаах кыргыттар, уолаттар. Сеп, ону бу биһи оонньуунан бу саха сиригэр эрэ буолбакка аан дойдуга тарҕатар былааннаахпыт. Ону бу саха тылын, саха тыла кырасыабайын, саха ааттара күндүлэрин барытын эмиэ бу карточкаларбыт эмиэ саха киһитэ майгыта барыта суруктаах. Ол иһин инникилээх оонньуу диэхпин баҕарабын. Сөп. Ону биһи бу карточкалары, бу вертушкалар бааллар. Бу карточкаларга бу тугарыйар баһаста. Бу манна араас көрүҥ туохтар бааллар, ситуациялар. Аха. Ити буоллаҕына кубик оннугар инник биһи эргиир толкуйдаатым. Сөп олох эргиирэ диэн, ол иһин барыта биһиэнэ эргиир тугунан барар. Ити тугу рабочий поленари барыта эргиир. Ону бу карточка бүтэрэми араас түөт биир холобура бу кэргэни кытта сыһыан туһунан түөт арааһынай түгэннэр бааллар. Ону хайдах киһи олороруттан иннин диэки барарду, кэннин диэки барарду диэн эмиэ элбэх толкуйга тардар оонньуу. Аны банна бу таптал карма да диэн баар, махтал судьба да диэн баар, ону таһынан сүрэхчээннэр игин диэн событиелар бааллар. Бу барыта тоҕо бу тапталы карма диэбиппин, тоҕо махталы судьба диэбиппин барытын сиилии бу презентация кэпсиибин. Бу бэйэтэ сыалай дириҥ ис хоһоонноох лекция курдук буолар. Презентация киириитэ босхо, ол иһин ким баар дьиэ кэргэнинэн оонньуохха сөп диэтигитти. Ону холобура бу ийэ, аҕа уонна дьэ бу онус класс уола да? Уон аһастыр түйүү оҕолор наһаа үчүгэй дүүллэр. Аха үөрэ көтө оонньуулар биһи тест оҥоро сылдьыбыппыт кыра да оҕолордоох ыалы кытта, улахан да оҕолордоох ыалы кытта. Бу маны тэлгэтэн олорор дии. Маны остуолга тэлгэтэбит. Бу холобура. Манна буоллаҕына, бу бэйэтэ эмиэ туспа киһи бу дойдуга кэлэр философията, наһаа үчүгэй остуоруйа суруллан турар. Ол остуоруйабытын барыта презентациялаах туохтаах үчүгэй баайытык тыырыллан, биирдии тылбыт барыта ис хоһооно дириҥник арыллан, сахалыы тылбаасчыттар элбэх киһи үлэлээн оҥорбут үлэтэ. Бу мин эрэ автор быһыытынан буолбатах, Лидия директор эрэ буолбатах, улахан элбэх команда үлэтэ диэххэ сөп. Бу маннык значоктарынан хаамыыттан ааҕыллан Ити буоллаҕына биһиэхэ энергия диэн баар. Энергетика и ресурсики диэн нууччалыыта, сахалыы буоллаҕына баай уонна байыллыы диэн. Баай диэн бу уже буолахха кэлбит энергетик ресурстарбыт, онно байыллыы диэн энергетик ресурсабыт тиийбэтэҕинэ байыллыы диэн иэс ылааһын, кредит ылааһын курдук диэн манна өйдөбүллээхтэр сөп. Оно бу оонньуу саҕаланыытыгар дьоннор эбиһэ паспорт курдук ийэ сиргэ кэлбэт кэлбит туһунан туоһу сурук иин диэн ылаллар. Ол аата кинилэр оонньуу айы атын тана атын киһи буолан төрөөн кэлиэхтэрин син. Атын киһи буолан. Аха, атын киһи. Ону бу оонньууга эмиэ бу перерождение хаттаан төрөөһүн иин диэн хаддара үчүгэй баайтык интэриэһинэй баайтык эргиллэн туҕараны дьиктитэ диэн бу оонньуур дьон ис санааларын тутаһа дьалар оннор түгэннэр түбэһэллэр бу карточканан. Ол иһин бэйэлэрэ ол оонньоон бараннар өссө дириҥник толкуйданар гына. Ото холобурдаан эттэххэ ханнык сорудахтар киирэллэрий? Араанай бу карма диэҥҥэ үксэ дьону кытта сыһын. Судьба диэҥҥэ үксэ бу үп-харчы, эргиир туора бу энергияны ылсыы бэрсии түгэннэр. Отону маннык ыытааччы дии, ведущий ыытааччы баар буолуохтаах эбитэр бу ылла даҕаны бу маны коробкалар ылан баран ким баҕар оонньуон сөп. Көннөрү дьиэһигэр оонньуурга коробканы ылан баран оонньууллар. Тоҕо диэн инструкциятын барытын наһаа үчүгэй сахалыы, нууччалыы сиилии барытын хардыытын оҕо оонньуур гына барытын оҕо өйдүүр гына быһааран суруйдум сөп. Ону таһынан ведущийдаах эмиэ оонньуохха сөп. Ведущийдаах оонньуурга сыал-оһоруга өссө дириҥ буолар. Маннык психология уйулҕа Уйулҕа, киһи уйулҕата, киһи кута-сүрэ, биһи үксэ бу психология кут тематын күүскэ таарыйабыт. Аха. Сөбдер Лидия, оттон бүгүн смарт библиотекаҕа бу презентацията сүрэхтэниитэ буолар диэтибит. Оннуттан бириэмэтин Аха. Смарт библиотекаҕа 6 чаастан 302 аудиторияҕа буолар. Онно баргытын бу Саха сирин көрөөччүлэрин, ыалдьыттарын, олохтоохторун ыҥырабыт. Онно бу түгэнинэн туһанан бырайыак төрүүрүгэр, үөскүүрүгэр күүс-уох буолбут, тэҥҥэ тыынынан сылдьыбыт дьоннорбутугар итии-истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Биллэн турар, бу маннык оонньуу төрүүрүгэр, үөскүүрүгэр туох бу туох нууччалыы эттэххэ айар энтузиазмҥа эрэ олоҕуран үөскээтэ диэххэ сөп. Ол иһин биһи манна махтаныахпыт этэ дьоммутугар-сэргэбитигэр. Сөп, дьэ Лидия аха уонна Елена кэлэҥҥит биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Оннутун бу курдук сахалыы эйгэлээхти, аха сахалыы тыыннаах саҥа сонун оонньууну сүрэхтээри сылдьаргытынан, оннутун инникитин даҕаны бу хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, доҕотторго, атастарга көмө тирэх буолуо диэн эрэллээхпин. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин бу сибиэһэй фрукта, оҕуруот аһа көхтөөхтүк Дьокуускай куоракка бааһынай ырыынакка атыылана турар. Холобура, черешня быстах кэмҥэ баар буолан дьон-сэргэ тутатына ырыынак полкаларын кураанахтыыр, онтон ас-үөл сыаната төһө буолар эбитий? Биһиги корреспондеммыт Николай Федоров сырытта, билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Өтө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин бааһына ырыынакка кэлэн турабыт. Манна буоллаҕына, куораппыт олохтоохторо бары сайыҥҥы кэмҥэ кэлэн аһылыктарын атыылаһаллар, сииллэр. Онтон биһиги билигин ханна сыана чэпчэкитин, ханна сыана үрдүгүн көрүөхпүт, бэлиэтиэхпит. Куорат бааһынай рынога дьонунан баһаам, ким эрэ ас астанарыгар оҕуруот аһын, лук, помидор ыла кэлэр. Онтон сорох ааһан иһэн сир аһын, клубниканы, черешняны сиир баҕаттан атыылаһар. Бу билигин көрөрбүт курдук, ырыынакка киириигэ персик киилэтэ 6 мөһөөх, черешня 5 мөһөөх. Иһилдьэ киирэн истэхпит аайы сыана чэпчээн иһэрин бэлиэтии көрдүм. Ырыынагы кэрийэ сылдьан куорат олохтооҕо Петр груша сыанатын олус үрдэппиттэрин бэлиэтиир. Грушаны ыйыттым. Сыаната хайдах эбитий чэпчэки дуу? Ыарахан. Ыарахан. Хас киллэрий? Төрт мөһөөх Онтон хас буолуохтааҕый? Хотя бы 250, 200. Онтон бу баһынай ырынакка төһө элбэхтэ кэлэҥҥит атылаһаҕытый? О, бу первый раз. Онтон Марина оҕолоругар банан ыла кэлэн эмиэ сыанатын күүскэ сөхтө. Банан ылыхпын баар диэҥҥи. Килэтэ мөһөөх эбит сорох туохтарга аны төһө хайдаҕый эн санааҕар? Чэпчэки нормальный да? Килэтэн хаа туохч. Куоракан аа ыараханч. Ыарахан оҕус. Хин алту эти хетти онин буолуй даба. Хетти он аҕа он дии курдук. Тиһин биир элбэх оҕолоох дьоннор ылаллар буллаҕа дьону. Хас да ууга ол хас биэс мөһөөх халбаттар боолин. Иһилдьэ киирэн баран көрбүппүт, черешня киилэтэ үс мөһөөх бион солкуобайга тэҥэбит. Тоҕо сыаната чэпчэкини диэн ыйыталаспыппар эппиэттээбэтилэр. Бу көрбүт курдук баһынай рынокпытыгар элбэх баҕайы киһи кэлэн сылдьар эбит. Үксүн сайыҥҥы билиҥҥи атырдьах ыйыгар хит диэххэ дылы черешняны дьон үксүн наһаа эбит. Билигин черешня үс мөһөх биоһун киилэтэ, онтон биһиги билигин түөрсэ хатаан көрүөхпүт. Хатанара дуу, хатаммата дуу. Черешня тылаһары очерти турдахпытына атын атыыһыт миигиттэн ыл, чэпчэтиэм диэтэ. Онтон бу көрөргүтүгэр күндү доҕоттор сорох черешнялар маннык куһаҕаннаах иҥ буолаллар эбит. Үчүгэйдик болҕойоҥҥут, ол иһин бэйэҕит атыылаһаҥҥыт, бэйэҕит ылаҥҥыт, үчүгэйдик көрөҥҥүт атыылаһар буолун. Хэп, уонна ча бачча хэп буолар не диэхэнибин бу баччаны ыллым киилэҕэ тэҥэ суох, онтон билигин маны ыйааһыннатым уонна төлүөм. 350, 141 рублей. Антон, скидки нету, да мне же сказали, со скидкой будет. Надо тебе? Со скидкой надо, без скидки нет. Вот 330, 132 рубля. Тоҕус солкуобай буолларда чэпчэтиилээх черешняны ыллым, онтон салгыы барабыт. Мирослава сайыҥҥы отпускатын кэмигэр бу ырыынакка атыыһыттыыр эбит. Оо, манна элбэх киһи сылдьар буоллаҕа дии. Күннээҕи аһылыктары мантан ылаллар. Куорат үксэ. Уох биһи буллаҕына чааһыннартан иипыллартан ылабыт. Бааһына хаһаайыстыбалартан үксэ бу тулагыттан ылабыт бу. Ата хортуоскаларбыт местныйдар таххаликтэр. Барыта привезнойдар, Краснодар иҥкиннэрэ. Ата бу зеленнэрбит игин барыта бу местныйдар барыта. Бу курдук күндү доҕоттор, крестьянскай рынокка бараргытыгар бастакы көрбүт бородуукталаргытын ылымаҥ, маҥнай сыананы үөрэтиҥ, чэпчэкиини көрдөөҥ, ирдэһиҥ. Николай Федоров, Андрей Секретов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьити курдук витаминнээх, толору витаминнээх, иҥэмтэлээх аһылыгынан аһааҥ, ыалдьыбакка, тэҥҥэ чөл туруктаах дьаргытыгар баҕарабыт. Биир WhatsApp илдьити этэн кэбиһиэххэ, биэрибит бүтэлигинэ Бүлүү куоратыттан эҕэрдэ биһиги ыаллар саамай кыра муннубут бүөтүн, үһүс уолбутун Илюшабытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн тоҕус сааскын томточчу туолбуккунан эҕэрдэлиибит. Оҕом куруук үөрэ-көтө сахалыы саҥалаах киһи буола улаат диэн эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕаҥ, убайдарыҥ илдьиттэрин ыыталлар. Сөбдьэ уонна билигин биһиги ыалдьыттарбытыгар киирэбит. Ол курдук Проф Старт 2022 форум туһунан кэпсэтэбит. Судьябытыгар Надежда култуура дьиэтин түмсүүлэри кытта үлэ салайааччыта Татьяна Сергеевна Иванова ыалдьыттыр үтүө сарданнан. Уонна Саха Республикатын Дэлээх Сойуун Федерациятын тэрийэр салаа сүрүннүүр специалиһэ Константин Владимирович Иванов үтүө сарданнан. Бу 13 төгүлүн профстарт ыытыллар диэтибит. Тун хайдах быһылаахтык ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук туһаайан көмө тирэх оҥоробут диэтигитте сиһили Оттон профстарт диэн бу Эдэр ыччакка аналлаах форум 13 төгүлүнэн эппитин курдук ыытыллар. 2008 сыллаахтан биһи идэлээхтэр союзтара маннык проект ылынан бэйэбит ыыта сылдьабыт, бэйэбит эдэр ыччаппытыгар. Ол форуммут иһигэр рамкатыгар куруутун традиционно «Подари радость детям» диэн акция оҥоробут, аһымал акцията. Ону арааһынай арааһынай туох тэрилтэлэргэ оҥорооччубут уруккуттан эти детский дом, Мохсоҕолоохтооҕу туберкулезный санаторий, ону быйыл бу үөһээ дьаҥҥа инник вопростаах халаан кэлбиттэн бу председательбыт подачатыттан бу маннык кинилэргэ көмөлөһүөххэ диэн быйыл олоннук аһымал акциябытын олоттугар ыттыбыт. Аха, ол онно туһааннаан оҥордугут дии. Аха, оту ким Татьяна Сергеевна эһиги өттүттэн хайдах кыттыһан үлэлигити хамныгыстыгыт? Профстарик тыынча сүрбэ икки быйыл от ыйын хүрбэ тоҕус отут күннэрэр буолла. Бу манна араас эйгэҕэ үлэлиир эдэр ыччаттар кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Ол курдук Ставропольскай куораттан Татьяна Богословская профсоюз председателэ кэлэн бастакы күнүгэр сүрдээх үчүгэй лекциялары аахта. Иккис күнүгэр бэйэбит эдэр ыччаттар проект оҥороммут көмүскээбиппит. Бу профстар 2022 13 төгүлүн ытыллар. Мин тус бэйэм икки сырыыбын сылдьабын. Уонна тугу этэбин? Аспыттааҥы сырыгар образование салаатын представителлэрин быйыл культура өттүттэн. Бу манна туох эппитим курдук араас эйгэлээх үлэһит эдэр ыччаттары кэлэн көхтөөх кыттан ылбыттара 18 саастарыттан 35 саастарыгар диэри. Ол курдук риском образование, риском культуры, риском авиации уонна да атыттар. Бу манна 200 эдэр ыччат кэлэн көхтөөх кыттыыны ылла. Бастакы күнүгэр эппитим курдук лекциялар, трениннэр буолбуттара. Киэһэтин өттүтүгэр бэрт сүрдээх интэриэһинэй мисс мистер профстарики тыһынча сүрбэккис буолан буолбута. Ыччат хамсааһына хамсааһынын биир үтүө көрүҥэ уоннуттан үтүө аахсыйаҕа кыттыһар ыччат буолла. Дьон те лекциялар бырайыак көмүскээтибиттен этиилээхти. Аха, ну бырайыактар холобур хайдах хабааннаах буолалларый? Проекттар то социально направленныйдар именно бу үлэһит, устудьуон оҕолорго хайдах көмө көмө аман буоларга курдук уонна холобура үлэһит дьон үлэһит дьон олоҕун чэпчэтэргэ хайдах эрэ ордук үчүгэй буоларыгар холобура коллективный договор Ити маннык күрэх курдук барар да? Ити күрэх курдук барар аха. Аха, онтон кыайыылаахтар граннар да? Онтон кыайыылаахтар бастатан туран приз призтары Профстарта бэйдэн сыаналаах призтартан аха награда оҥоллор. Уонна ото Отол көмүскээбит проекттара онтон ол көмүскээбит проекттарын онтон киллэриэхтээхпит аха элбэх урукку слет диэн буолар биһи туохпут программабыт обширный ол слеттарга форумнарга буолбут ити оҥорбут проекттар элбэх туохха олоххо киириллибитэ бу холобура сентябрьга день отказа от автомобиля диэн бар онно биһи туох велопробег оҥорбут улахан 100 киһилээх оҥорбут бастаантан 105 киһилээх онтон ити бары билэргэ курдук пандемия халаммытан билигин пока тохтоон турар бу сентябрьга эмиэ буолуохтаах эһигинэн ырабыт эбэһэт тимир көлөҕө великка олорон Үтүө аахсыйа саҥа сонун хайысханы ити курдук киллэрэн иһэҕит. Онтон быйылгы дьылга ти дьааҥы ыччатыгар көмө оҥордубут диэтииччи, ну хайдах быһыылаахтык барданый? Оттон куруутун хайдах барарын курдук нуччалыы эттэххэ, конечно, сахалыы передача клич быраҕабыт туох бэйэбит молодежь быыһыгар бу именно форум кыттааччыларыгар кинилэр бэйэлэрэ маннык хамаанданан ол делись гыналлар туттарга бэс команда быйыл бу. Татьяна хамаандаттан формата. Уонна ол хамаандалар бэйэлэрэ бэйэлэрин быыстарыгар туох ким хайдах сатыырынан ким эрэ бэйэтэ атылаһар, ким эрэ туох маннык хаччы кыттыһан диэн курдук атылаһан бартын хомуйан аҕалан биэрэллэр. Ну биһи обычно то били мааҕын эппитим курдук тэрилтэлэргэ биэрээччи быйыл бүгүн туттарыахтаахпыт. Бүгүн он часка. Сымайдан, көрөн, бэрэлэн. Ото бу профстартка кыттарга ди ыччаттар хайдах эрдэттэн хайапкаларын биэрэллэри уонна холобура улуустарынан диэн дуу хайда быһылаахтык сүмэрдээн талыллан бу ман кэлэн кытталлар. Бартынан территориянан даҕаны отрасльларынан даҕаны барта те маннык квоталанар. Холобура төһө улахан туох образование улахан холобура профсоюз буоллаҕа культура например эмиэ улахан профсоюз онон авиацияттан то понятно туох бары отрасльлар онно кинилэргэ квота бериллэр кинилэр ол квоталарынан дьоннор ыыталлар холобура бу Ньургуйаана эйигин ыытабыт диэтэхтэринэ отказтаммаккын онно барар буолан холобура эһиил Отон быйылгы бу форум сүрүн уратытынан уратытынан уонна умнуллубат түгэнинэн холобура туох буолан уонна түмүктээн этэр курдук Татьяна. Аха, мин эдэр ыччаты профсоюзка ыҥырыам этэ. Профсоюзка киириҥ, профсоюзка киирдэххитинэ көмүскэллээх буолаҕыт, профсоюзка киирдэххитинэ элбэх бу маннык форумнарга, лекцияларга, практикумнарга сылдьаҥҥыт элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, элбэх араас эйгэҕэ үлэлиир доҕоттордонуоххут, дьүөгэлэнэниэххит, олус туһалаах профсоюзка киириҥ, профсоюзка киирэргитигэр ыҥырабыт. Онто уонна профсоюзка билигин холобура баар даҕаны буоллаххытына элбэх баайы киһи кыһын хаҥа дьылга подарок эрэ дии дьиҥинэн төһө активнайгын даҕаны оччо элбэх туһаны ылаҕын били биһи ол оннук форум эрэ буолбакка үөрэх иннэтинэн элбэх мероприятияларбыт ыытар тэрээһиннэрбит онон профсоюзка Кэлиҥ. Кэлиҥ. Сылдьыҥ көхтөөхтүк. Суруттарыҥ активно уонна бартыгар кыттан иһин. Сөп дьэ инникигэ эрэллээх, оннуттан үтүөҕэ эрэллээх, оннуттан үтүө санаалаах ыччат дьон биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Оннуттан бу курдук профстарт өссө даҕаны элбэх ыччаты, дьону-сэргэни муһа турдун, оннуттан эһиги көмөҕүт тирэххит, дьоҥҥо эрэли эрэ сахтын. Кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын. Көрсүөххэ диэри диибит. Күндү көрөөччүлэрбит, бу курдук эһиги сарсыардаттан саха телевидениетын көрүҥ, истиҥ биир бастакыннан республикабыт сонуннарын, бу курдук араас сонун хайысхалаах ыалдьыттары биһиги күннэтэ эһиэхэ кэпсиибит, көрдөрөбүт. Азия оҕолоро спортивнай оонньууну биһи ханаалбытыгар эһиги 11 чаастан быһа эфиргэ көрүҥ диэн өссө төгүл санатабыт кэпсиибит. Уонна бу курдук оҕолорбут кыайыыга кынаттаах уоннуттан бэйэлэригэр бүк эрэллээх буоллуннар, оннуттан эһиги санааҕыт эмиэ кинилэргэ кынат буоллун диибэт. Ол курдук чэпчэки атлетикаҕа кыргыттарга күн бэҕэһээ 100 бу метрэҕэ барьердаах Аксинья Панова бастаабыта. Өссө төгүл эҕэрдэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.